အလုံးမင်္ဂလာပါလို့ရှင်တော်နဲ့နှုတ်ဆက်ပါရစေ။ကျွန်တော်ကပြောသလိုပဲကျွန်တော်တို့ရှစ်တန်းမှာသွားနေတဲ့အရောက်စီနဲ့ခီးစဉ်များအလုံးတွေအထူးစွတ်တောင်းပေးတဲ့အတွက်အထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအလုံးကိုဖော်ပြလိုပါတယ်။ကောင်းသောသတင်းများစွာကြားရတယ်ကျွန်တော်တို့ခီးပြုတဲ့အတွက်တဲ့နောက်မှလူနှဲသွားတယ်တဲ့ကျွန်တော်တို့အထူးစွတ်တောင်းစီဝေးညတို့ကွာယာဖော်ပြများပေါ့သူညာလေးပေါ့နော်။အဲ့လိုလူနှဲသွားတဲ့အတွက်ပေါ့ကျွန်တော်တို့ဟုတ်သူညမှာလူအများကြီးလာတယ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ကွာရံမှာလည်းလူတွေအများကြီးရောက်လာတယ်တဲ့ဒါဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ထူးချီးမွမ်းပါတယ်ကျွန်တော်ဒီမနေ့လည်းကျွန်တော်လာတဲ့ခါမှာမိသားစုလိုက်ဒီမှာလာပြီးတော့ခုံနေစီနေတယ်ကျွန်တော်တို့တတ်ဆင်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ပွဲတော်မင်္ဂလာတွေပြင်ဆင်ပေးတယ်ပေါ့နော်တွေ့ရတဲ့ခါမှာအလုံးမဝမ်းသာပါတယ်လို့နော်ကျွန်တော်စဉ်းစားမိတယ်ပို့ပြီးလို့ကျွန်တော်သွားမလားမသိဘူးနော်ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ထူးချီးမွမ်းပါတယ်အတိတ်ကကျွန်တော်တို့အားလုံးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အားလုံးဘုရားသခင်နိုးစော်ခြင်းကိုခံနေရတယ်ကျွန်တော်တို့လည်းအားလုံးသက်ဆိုင်တဲ့ပတ်သက်နေတော့ကျွန်တော်တို့ခံယူကြတယ်ဒီအတွက်အထူးကျေးဇူးတင်တဲ့အကြောင်းပေါ့နော်ဘုရားသခင်ကျေးဇူးချီးမွမ်းသလိုအားလုံးအထူးလေးကျေးဇူးတင်တဲ့အကြောင်းပေါ်ပြလိုပါတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ GMYC ရဲ့ theme က prepare the way for the lord ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လာမယ်ဒီသခင်ရှိခိုးတော်ရဲ့ကြွရလမ်းကိုတဲ့ပြင်ဆင်ကြလို့ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မှခုခရစ်ဝင်ခန်းကြီး1အငယ်3ပထမပိုင်းလို့သူကအဲ့ကျမ်းချက်ကိုယူထားပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီကျမ်းချက်ကကျွန်တော်တို့ဒီဓမ္မဟောင်းကျမ်းမှာဘယ်ကယူထားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟေရှာနဲ့ကဒီကျမ်းခန်းကြီး39အငယ်ခန်းကြီး40အငယ်345ကနေယူထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကဘုဖွားနွေဖတ်သွားတဲ့ကျမ်းစာလေးဖြစ်ပါတယ်တော်နိုင်ဟေ့ကျော်သောသူဤအသံမှာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့သခင်ကြီးတို့ကြွရလမ်းကိုပြင်ဆင်သောဒါယောဟန်ပေါ့နော်ဗတ္တိစံယောဟန်ကြွေးကြော်တဲ့အသံဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ထော်ရဘုရားကြွလာကြွတော်မူရလမ်းကိုပြင်ကြလော့ငါတို့ဘုရားသခင်လမ်းခီးတော်ကိုလွင်ပြင်လိုက်ဖြောင်းစေကြလော့ဂျန်ဝမ်းရရှိသမျှတို့ကိုဖို့ရမည်တောင်ကြီးတောင်ငယ်ရှိသမျှတို့ကိုဖြိုရမည်ကောက်သောလမ်းများကိုဖျောက်စေရမည်။ကျန်းသောလမ်းများကိုလည်းတုတ်တင်ပြစင်ရမည်။ထာဝရဘုရား၏ဘုန်းတော်ပေါ်ထွန်း၍လူပေါင်းတို့သည်အတူမြန်ကြလန်တောက်ဟုထာဝရဘုရား၏နှုတ်တော်ထွက်အမိန့်တော်ရှိ၏။ဒါကကျွန်တော်တို့ရှင်မဂုခရစ်ဝင်ကိုကြည့်တဲ့ခါမှာအင်္ဂလိပ်တရားရဲ့အစကိုဆိုပေးအံ့ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့စာရေးဆရာကသူကစထားတယ်နော်။ဆိုတော့သခင်ရှိခိုးတော်ပထမအချိန်လောကကိုကြွလာခြင်းကတလောကလုံးကိုလာပြီးတော့ယွင်းနုတ်ကယ်တင်မှုညာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီယွင်းနုတ်ကယ်တင်မှုညာအတွက်ကျွန်တော်တို့လူစားတိခံယူခြင်းကိုကြွတင်ပြစင်တဲ့အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ကနော်ငါ့ဤတမန်ဒီဟူသောဒီဗတ္တိစံစေယောဟန်ကိုသူရွေးကောက်ပြီးတော့သူကလမ်းခီကိုပြင်ဆင်စေတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်။နောင်တနဲ့ဆိုင်တဲ့တရားနောင်တနဲ့ဆိုင်တဲ့ဗတ္တိစံကိုဒီနေ့ရှင်ဗတ္တိစံယောဟန်ကသူကတာဝန်ကြီးပြုဆောင်လှုပ်ဆောင်ပြီးတော့တကယ်ပဲသခင်ရှိခိုးတော်ရဲ့လာရန်လမ်းကိုသူပြင်ဆင်ခဲ့တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်။ဆိုတော့ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့နှလုံးသားအိမ်ထဲမှာဖတ်ဆတ်ခေါ်တော့ကျွန်တော်ရေးထားတယ်။ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့အလုံးဟာလည်းပဲနော်ခရစ်တော်ရဲ့သံတမန်တွေဖြစ်တယ်။တစ်ချိန်လုံးကခရစ်တော်ရဲ့ယံသူတွေဖြစ်တယ်။ဘုရားရဲ့ယံသူတွေဖြစ်တယ်။ဆိုတော့ညာလည်းပဲသခင်ရှိခိုးတော်နဲ့ဘုရားသခင်ကအဲ့ဒီယံငင်းချင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုပြန်ပြီးတော့ယံငင်းစေပြီးတော့သူရဲ့မိသားစုတရားကိုကျွန်တော်လက်ထက်ကိုအပ်တယ်။အဲ့ဒီခါမှာကျွန်တော်တို့ဟာဒီနေ့ဘုရားသခင်ရဲ့လူတွေဆက်ချားမှာအဲ့ဒီမိသားစုတရားကိုခေါ်ပြီးတော့ဒီနေ့လူတွေအားလုံးတကယ်ပဲအဲ့ဒီကယ်တင်ရှင်ကိုရရှိဖို့ယံတွဲကျွန်တော်တို့ဟာဘုရားခရစ်တော်ရဲ့သံတမန်တွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နားလည်ဖို့လိုအပ်တယ်။ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ခရစ်တော်ကိုမိကတဲ့ဘက်ရှိကြီးလက်ခံပြီးတော့သက်သခင်ဖြစ်အုပ်ဆုံးပြုတဲ့တတအားလုံးကျွန်တော်တို့အားလုံးဟာခရစ်တော်ရဲ့သံတမန်တွေဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုနားလည်သဘောပေါက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့သူဖြင့်ခရစ်တော်ကြွရလမ်းကိုဒီနှစ်ဒီချိန်ကမှတော့ဒါဒုတိယချိန်ကြွလာခြင်းပေါ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကအားလုံးအထူးသတိထားပြီးတော့ပြင်ဆင်ရမယ်ဗတ္တိစံယောဟန်များဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုဒါခွန်အားပေးလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်လို့နော်ဆိုတော့ဒီကနေ့ကျွန်တော်ဗတ္တိစံလောက်ရတဲ့အရာများအထဲမှာကျွန်တော်တို့ဒီကနေ့ဒီနှုတ်ဘတော်လာတဲ့အတိုင်းပေါ့နော်ကျွန်တော်လောက်ရမယ့်အရာကတော့ဘာလို့ဆိုလို့ကျွန်တော်ယေရမိနဂါတိကျမ်းထဲမှာဖော်ပြတဲ့အတိုင်းပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ယေရမိနဂါတိကျမ်းခန်းကြီး1အငယ်30မှာကြည့်ရှုလို့သင်သည်နှုတ်ပယ်ဖြိုချဖြက်စီးမှောက်လံမှောက်လဲရသောအခွင့်တိဆောက်စိုက်ပြောသောအခွင့်နှင့်သင်ကိုလူမျိုးမျိုးတို့၏တိုင်းနိုင်ငံများအပေါ်မှာယနေ့ငါခန့်ထားပြီဟုမိန့်တော်မူ၏ပြီးခဲ့ကျွန်တော်တို့မသွားခင်တစ်ပတ်လည်းကျွန်တော်နှုတ်ဘတော်ဝင်ကားတယ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးကျွန်တော်တို့တယောက်အားဖြင့်လူမျိုးအပေါင်းကျွန်တော်တို့တိုးပွားများပြားပြီးတော့ကောင်းကြီးခံစားဖို့ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ဘလောက်ပဲအားနည်းသော်လည်းပဲခရစ်တော်အဖြစ်ကျွန်တော်တို့အားကြီးသောလူမျိုးဖြစ်ပြီးတော့ဘုရားသခင်နိုင်ငံတော်ကိုကျွန်တော်အသုံးတော်ခံစားသူများဖြစ်ဖို့ရည်ရှိဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့expectation ပေါ့နော်ကိုယ့်ပေါ်ကိုယ့်ပေါ်မှာကိုထားတဲ့မျှော်လင့်ချက်ကကျွန်တော်တို့ကမကန့်သတ်ထားမှုဖို့ရည်ရှိတယ်ဘုရားကကျွန်တော်တို့ကိုလုံးဝမျှော်လင့်ချက်ကြီးကြီးထားတယ်ကျွန်တော်တို့ပေါ်မှာဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်တို့ကိုသူကကျွန်တော်တယောက်စီကိုသူကဟိုမျှော်လင့်ချက်အကြီးကြီးထားပြီးတော့သူကအသုံးပြုခြင်းတယ်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာလည်းပဲကျွန်တော်အားလုံးကိုယေရမိကပြောလို့ဆိုတော့နော်ဒီလူအမျိုးမျိုးတိုင်းနိုင်ငံအသီးသီးပုံမှာကျွန်တော်တို့ကသူကခန့်ထားခြင်းနေတယ်နော်ဆိုတော့ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့အားလုံးကဒီ GBC တခုတည်းမဟုတ်ဟုတ်ပြီနော် GBC တဲ့မှာဆိုကျွန်တော်တို့ကဒီလူမျိုးအများကြီးရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော်လူမျိုးတွေလူနယ်တွေအများကြီးရှိတယ်သူနေ့ကောင်ဒီ GBC တခုတည်းမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်မှာရှိတဲ့လူမျိုးအသီးသီးတ
time nengah didi, cenderung tu apa si didi bermalai cenderung tu mah tak mesti de. Ini mah pihak ini cenderung tu, dekat mih mazwa tu kan mih libur cenderung tu kan tajen de. Dah jauh, ko apa je malai cenderung tu siapa no, dekat be Parisan di kita Parisan siang yang hamil ni ne cenderung tu tetamu aku kau pun pisah video cenderung tu pakun jauh punya, tetamu aku sekarang lah punya cenderung tu tak tahu nozol lupa deh lu. So ini cenderung pihak mih yang mah, orang orang seni mih yang mih cenderung tu semua mih yang tunggu bo, cenderung tu. Guna tuan yang hijau itu tu itu, tapi apa cua orang guna pisau malu sulit kah mana? Jadi cenderung rupun orang zonis kuah, jangan wang pisau ni dia cenderung rupian poh poh pisau ni, no? Jangan ini sih ni, ada jangan ini cenderung rupian poh poh, cenderung ni, cenderung kemudi tanggung ni, kain ni langki mah, ada dia cenderung pisau cawu pisau ni, nampak ni cakap pisau ni dia yang alu cenderung pisau belah, disah pisau ni, taka. Tak apa lah yang langgu, pin sendek kita yohan mian lu sama ya, tunggu apa barai lu no, cenderu jangan gua puah me, cenderu gemuriu puah me, piucan ni yau cenderu di sahupi desu jang, ceri tunggu ni cenderu popian lu barai, jangan sura barai, eri jangan cenderu belu piam, permaisuri ceri ni cenderu, mian mana ngam masih le, tuve ni cie tu no mian lu ye, asedama, jangan ini pin dia dekusi le, eraga barai sura, keri ni sejam ulung am siu. Lawa ni bah mesti, alam mesti lawa. Tapi lawa ni bah mesti fusa orang lu, nahlia le. Pihak yang aluha, lu pandu kaitu jenjo yauwe temati aku ti sebu pihak yang lu siapa le. Tapi ni orang lu ni cint temai aku pihak ciri kama, ni cint ni atasta aku pihak ciri kama. Jono khatri ya le, si Robin kain jono si labi tua, jangan tenang pihak kama. Jono lu tua, senjata tu le yang itu kusi le. Jono lu senjata dia pihpo, senjata jenis le. Jadi cenderung tu orang mian mian aga cenderung tu kat dia asing ni, piap biru buat ni de. Buat ni de kah mah cenderung tu aga senjor biru, no cenderung tu senar piap lari, kriyan sura piap lari. Jadi cenderung tu mah, no lama janji lu cenderung tu piap dua ni aga balas so kering jin piap ni de. So asing asing aga balas so cenderung tu piap dah piap de. Di dalam sega piap dah piap de cenderung tu piap tu nampak iya biru cenderung tu kering jin gu cenderung tu mah yang jila kah mulu de. Kredo. Tadi ada siapa mah, cenderung rek yang jila kami cenderung ni cuma nak kahal ni. Pima cenderung senar apa dia? Pima cenderung puero mungkin nak buaya ni. Senar tu siapa ni? Kau cenderung apa otomatik ni apa pinga, no? Tanya, mesti ada senar ni pinga. Lu gangi cium cium apa? Wah, ni cuma kamu lagi so pelung tu terbelah, no? Kau siapa dia? Ni cuma kan, tadi kan, ha, di sini kan, ni cuma kan, kau malih ni mian ni, kau sedua dua pihak kamu lagi pinga ni. So, cenderung ni cuma kan, mimpi sih, no? Kena sengaja ni mahu jubli, kena sengaja ni apa pun macam tadi, hujan lagi sama, hujan biru sama. Ni yang jangan dia biru tu. So, jangan lupa ni cuma lah tuah kena, mimpi sih dia pengusaha. Tuah kena lo otomatik tuah, apa bela? Tiada biru tuah, tiada biru otomatik tuah apa bela? Puai lo sah yo. Ada puai lo gua macam macam sah dongji biru ni, di sini jangan puai lo sah ni. Puai lo gua macam macam sah dongji ni, kau gua biru mana, pihak gua biru mana, tiada gua biru mana. Tiada gua kau ni, tiada gua kau ni. Tapi jangan tiada macam apa, ada dia yang mian ni. Kerana ini sama tu, kredit sahaja macam mana tu? Kerana sih, saya tak kah, masih tu kan, mewah pelatihan senarai tu kan, tak ada tanggul di sini kan? Cepat tu tenar pilih, boleh rosak. Tuh tu jangan tu terima le. Cepat tu, kekak pada ni mian sih le. Tu terima, cepat tu piana tu mian sih le. Tidak tu mian le sih le. Tiada nama popular. Cepat tu boleh rosak, macam mana sah dong jenis tu? Tapi ni, ini. Mauha bahu pungsang bro, cenderung tu kredit balu dua le, tu kan apa? Eh ini sebiji ya kredit ye bahu pungsang bro, cenderung tu tu tuhega balu bido, cenderung nama le, cenderung mayungji, cenderung lemakan musuhin, mayu pelatihan sana cenderung cendang, ni cendang cendang, cendang apa cendang boleh sah, eh lagi macam macam sah dongji pilih tu, cenderung piala dengan gua pilih maya jauh, gua gua pilih maya jauh, cendang tu kulum pilih maya jauh le, eh lagi kecik mana piala naik. Eri, eri muka awak tu cari cari, jadi nasib dua ni mihai sih, nasib dua ni, cuci di di di, apa dia mihai sih? So apa yang ada ni? Tengok mah, terus memang pilih ni, jaga. Eri jangan jangan, kerja ni pada jangan juga lama gap ni, gap ni. So jadi lo pilih beli, eri kerja ni sah ni beli lo pilih beli, like beli, eri kerja ni jangan juga pilih pop pilih lama, lama ni dia cipta dia so jadi lo nahl ya. Elo, jadi lo kerja ni pada jadi lo pilih so, jadi lo miji awak sih dia memang ada biza pilih. Apa makar cenderung tu bermacam ni cenderung dah dua siapa pilih, so cenderung tu kan mian apa kau yang cakap tiada siapa pilih, cenderung tu kan apa orang dua siapa pilih, kau jual apa pilih ni dah, jual apa pilih ni dah, okey tak? Cenderung tu kan apa yang kau mian kan ni malam mana cenderung tu, tuh tak kau pelak deh, ada ngau kan ni belum pelak, pilih yang pelak lah, okey tak? Pilih yang pelak lah, cenderung tu, mesti ada orang mesti tahu kau pilih apa, tapi cenderung tu balik pilih cenderung tu kan balik,
condone like being it. They will appear back, what? Dalila should have. But you don't know Ludia Piazza, I don't know Ludia Piazza. A thing on about Dari Milo. You will load it. So you know, root cause go to Ramachu. I'm here going to Lantoma. D. Do say the Amadido. A good general of Cole Yami, Codo Charo, a soldier, a penny polo Yami, to a tad Divami. So, San the Alleni. So, Chenoma, educating in a particular general, yeah, you got Jen Wanjiro, Chenoro, yeah, the thing of the Maima, no? Chenore, Crean Tatama, the gay, Piotr Night Cupin, so Chenoro Nalia. Hello, Chenoro, Chinoma, the Lee, Lee, Nayabo, Chenoro, Eddie, Thin Hama, Chenoro, Digaga, Kedin, Chong, Chenoro, Kedin, and Kedin, Sechamu Yon, Chenoro Thin, eh? Peter Camacharo, Crean Tata, Thin, eh? Peter Camacharo, Miamoto, and the Goguaji. ကျွန်တော်အဓိကထားသင့်တယ်အဲ့ဒီမှာလွတ်မြောက်မှုတွေအကြီးကြီးရရတယ်အကြီးကြီးတက်တက်ခံကြတယ်တက်တက်ကလည်းလူတော်များကအသေးဥစ္စာတွေဆံမတွေအမှုတော်ဆောင်တွေဆံမတယောက်ကဘာပြောလို့ဆိုကျွန်မကအသင်းတော်မှာတဲ့နေချင်းမင်္ဂလာပေးရမစို့ကျွန်တော်ကကျွန်မကအဲ့ဒီနေချင်းတင်တော်ကိုပေးရတာတဲ့ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီကတိချင်းအကြောင်းကိုကျွန်မကဘုမနားလေတယ်ဘယ်လိုလုပ်မလဲကျွန်မလင်းနေတက်တက်ကြတဲ့အကြောင်းရောက
ကျွန်တော်ကျန်းစာကျောင်းမှာကျန်းစာကျောင်းအုပ်ဒီဆရာကြီးကြားရင်တော့ဒါတော်တော်ကျွန်တော်တို့ဆဲမဲ့ကိစ္စနော်ဆိုတော့ပြဿနာကဘာလဲဆိုတော့ကျန်းစာကျောင်းမှာကကေတင်ချင်းကျောင်းလုံးမမပြောဘူးကျန်းစာကျောင်းမှာ calling ကျောင်းလည်းမပြောဘူးနော်ပြဿနာက discipleship မရှိဘူးကျန်းစာကျောင်းမှာ theology တွေအာ doctrine တွေပဲသင်နေတာသူတို့သတ်မှတ်ထားတာကကျန်းစာကျောင်းလာတဲ့လူကကေတင်ချင်းရပြီးသားပေါ့ဗျာဟုတ်တယ်မလားအဲ့လိုမျိုးတပည့်တော်စစ်ဖြစ်ပြီးသားပေါ့မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့တော်နောင်သားရတယ်ကျွန်တော်တို့ရခိုင်မှာခေါင်းဆောင်မွေးချော့ဖို့ဆိုပြီးတော့ကျောင်းသား16ယောက်ကိုကျွန်တော်တို့ကဗာလဲ sponsor ပေးပြီးတော့ပြည်မြို့မှာရှိတယ်အရှင်ချင်းကျောင်းရောက်မှာပို့ထားတာတရားမှာကေတင်ချင်းမရှိဘူးတရားမှာ calling မရှိဘူး sponsor ရှိတော့သွားတက်တာအဲ့တော့လင်းနေပြီးကျောင်းပြီးမယ်ဒီလူတွေဘယ်လိုသွားသုံးဆရာလုပ်မလဲတော်တော်ဝမ်းနေစရာကောင်းတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့နှစ်ချင်းသာသနာရဲ့သမိုင်းကြီးကအဲ့လိုဖြစ်နေတာလင်းနေတက်လည်းပဲကေတင်ချင်းကျောင်းမသိဘူးကေတင်ချင်းမရှိဘူးအသက်တော်လည်းပြန်ပြီးတော့ကေတင်ချင်းနဲ့ပတ်သက်တယ်ကျွန်တော်တို့သင်တန်းပေးနေတယ်นี่ชินตินันปีนี่ดาบ่รู้ลงดาดาตะแก่เรียลิตี้ดาจรเราပြောดาดิเราอาคาพั่วจุยกออกได้คํามาอาคาพั่วจุเสียจี้เราတို့ตัวอกุญีต้องเนจ้างจ้างมาดินี่ลาပြီးတော့จ้างจ้างตက်แม่จ้างตัวเตี่ยวมาไม่ชิวเลยไอ้တော့เสียတို့สปอนเซอร์เลิกไปบ่าเด้ไอ้တော့มาจ้างจ้างยามเลยเสียจรပြောเลยเราเสียบอกเราเสียfriendlyပြောเมลูก friendly ပြောเมไอ้นี่จ้างจ้างยาบ่าอะเยไม่จิ้วเสียลูกตะแก่เบพยาธิกิเกติญญ์ก็อเป้ว่ายะทาบ่ลูกผิดอ่ะเมพี่เนี่ย calling ชื่ออ่ะเมမရှိရင်ကျန်တော့ပြင်ပတဲ့လင်းနေတဲ့ပတ်စံသိမ်းပေါင်းများစွာကုန်တယ်အလကားပဲအလကားပဲဟုတ်ပြီနော်ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ကဂျန်ကြီးကအကြီးကြီးပဲအဲ့ဒီဂျန်ကြီးကဒါကိုကျွန်တော်တို့ဖို့ဖို့လိုအပ်တယ်ဒါကြောင့်ခုဒီ GMYC မှာလည်းအဲ့ဒီတိုင်းပဲဆံမတယောက်ပြောတာဟာဒီကေတင်ချင်းနဲ့ပတ်သက်ဒါမျိုးတစ်ခါမှမကြောက်ဘူးပါလားတဲ့အဲ့ဒီဆံမတယောက်ကနော်ကျွန်မကျန်တော့ပြန်ထပ်တယ်မလားမသိဘူးဆံမသွားထပ်မတဲ့နဲ့ဘာကေတင်ချင်းမှမသိဘူးအဲ့ဒီမှာသိကြတယ်အဲ့တော့သူတို့ဘာပြောဆိုကျွန်မတို့အဲ့ဒီမှာလင်းနေတက်ခတာဒီမှာလေးရက်တက်တယ်နဲ့သွားပြီးတော့ရှင်းလို့မရဘူးတဲ့ဒီလေးရက်ကတကယ်ပဲဘုရားသခင်ကလွတ်မြောက်ခြင်းအခွင့်ကိုပေးတယ်ကယ်တင်ခြင်းစိတ်ချမှုအပြည့်အဝပေးတယ်အာမင်အရာအောင်ကောင်းတော့အရာအောင်ကောင်းတယ်ဒါဒီဂျန်ကြီးကခရစ်တော်ဒုတိယရှင်ကြွလာတော့မယ်ဒုတိယရှင်ကြွလာတော့မယ်ဒီဂျန်ကြီးကျွန်တော်တို့မမြင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲကျွန်တော်သားတွေသမီးတွေအကုန်လုံးငရဲရောက်မှာငရဲရောက်မှာဘုရားကျောင်းတော်မှာပျော်နေတာဘုရားကျောင်းတော်မှာ तू မွေးတာဘုရားကျောင်းတော်မှာ तू သေပါသိလားဒါမှမဟုတ်ရောက်မှာငရဲရောက်မှာစဉ်းစားကြည့်အဲ့ဒီကယ်တင်ခြင်းကိုကျွန်တော်လုံးဝတတိမထားမိဘူးကျဲဝန်းကြီးကျဲဝန်းကြီးအကြီးကြီးပဲကျဲဝန်းကြီးကဒါတော့ကျွန်တော်တို့လုံးဝဖို့ဖို့တိတ်အရေးကြီးနေတယ်အဲ့ဒီကတိညင်းမရှိရင်ထွက်မြောက်မှုဆိုတာလုံးဝမရှိဘူးထွက်မြောက်မှုမရှိတဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့အမှုတော်ပဲဆောင်အောင်သူ့မှာပြဿနာကြီးပဲဆိုတော့ဒုတိယတစ်ချက်ကျွန်တော်တို့ဗာလဲဖြိုချမယ်အရာကာစီးပြီးတော့ကမူကြီးလိုဖြစ်နေတဲ့အရာကျွန်တော်တို့ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ထဲမှာရှိနေတဲ့လူမျိုးစွဲတို့ဂိုင်းကနာအစွဲတို့ဟိုအစွဲဒီအစွဲတွေအများကြီးရှိတယ်ကျွန်တော်ထဆက်မှာကကျောင်းသား26ယောက်ရှိတယ်အကုန်လုံးကဆရာဆံမတွေပဲအမှုတော်ဆောင်တွေပဲဆိုတော့အသက်26နှစ်တည်းအထက်ဆိုတော့ပြီးတော့ဟိုပါဘယ်နော်လူလတ်ပိုင်းတွေဆိုတော့အဲ့ဒီမှာကေတင်ကြီးကိုသဘောပေါက်သလိုမပေါက်သလိုအသင်းသားလေးတွေရှိတယ်သူတို့အမြင်ကအသင်းဆရာတွေလည်းဘယ်တော့မှအမြင်ကမကောင်းဘူးသူကနော်အသင်းတော်လည်းအမြင်မရှင်းဘူးသူတို့အဖွဲ့ချုပ်လည်းသူတို့အမြင်မရှင်းဘူးအဲ့တော့သူတို့ကဘာပြောဆိုအာအပြစ်ကြီးပဲတင်ပျော်တော့ကျွန်မကမတက်တော့ဘူးလေကျွန်မတခြားသင်းတော့သွားတက်ပြီလေကျွန်တော်ကြည့်အာဒါမဟုတ်သေးဘူးနော်
ตัวตัดตัวลูกเกิดยิ่งชิดลูกนะไม่เอาบุตรไม่เอาน้องเจ้าใช่ไหมเจ้าเราไม่สอนเลยไม่ให้ไปเจ้าเราอาคาเพื่อไม่ให้เลยอาคาลาหูเราบอกว่ากระเช้นช้างอาคาไม่ให้สุดไอ้ที่อาคาไม่รู้สอนไม่ให้สุดก็ตัวว่าเต็นท์เราเลวว่ามีมือจิ๋วเจ้าอาอย่างเราไปได้เลยไปเนาะเต็นท์เราอย่างมีมือจิ๋วเต็นท์เราเปลี่ยนจิ๋วตัวเปลี่ยนนี่ละ แล้วตัวมุสาวน่ะตัวยังแค่ด่าเว้ยเสียรู้สึกบุลูสึกมาลูเที่ยวเสียรู้เราเลวูเลยตัวมาตัวมาวะเนาะตัวเราเปล่าตัวดูเว้ยดูเว้ยก็มีอะไรเต็นท์อะไรกันลีน่ามาเอาบ้าเปียวเปียวน้ำเลยน้ำมาถาวดูดูเว้ยดีมาเลยยังอุดตัดเลยนะเปียวเลยน้ำมาถาวดูเชื่อเชื่อเลยเว้ยตัวสุดละตัวเว้ยน้ำตัวสุดละจะรู้ว่าเลยน้องเด็กคนเลยแต่มาเสียเต็นท์มาลาวิเต็นท์นั่งไปบ้าเลยตัวมาลงมาพิมพ์ชิวพิมพ์ชิวแต่มาเสียรู้ว่า เสียดายจ้าลุงลุแค่แค่ลุงลุทว่าพี่ยังไงก็ที่นี่พี่ยังได้กินอะไรฉันรู้ว่าเส้นทางนี้เส้นเส้นสายนี่มุ่งส่งนี่ฉันรู้ที่อยู่ตามมาลุยจ้าเลยมาฉันรู้ก้าวสิ่งนี้ยังไม่ใช่หรอสารมานะก็ยูยูเลยไปตัวโอ้ไม่ได้ไปตัวเล็กเท่าไรเอ้ยยาจ้าเลยกมุ่ยเลยจ้าเลยกมุ่ยเลยพี่บอกเลยเจ้าเต้าเสียดายเนี่ยเส้นทางนี่ฉันรู้เรื่องเชื่อกันโอ้เก็บยูพี่บอกเลยเจ้าต้องน้อยทุ่มทับไปเลยค่ะเลยโอ้ยีร์ความยูยูรู้ทุ
Pemah pimaga, tinggal di ka, cenderut siapa mencai, siapa tinggal mencai. Ane tinggal cuit, hobi yang siapa cuit, mama tu, no, siapa cuit siapa mesti ulit. So pihon dah terokai, no ciri dia terokai. Biro ane mah gayeng nak suai dia, ah bah suai ni, suai dia, mianshi dia, mianshi dia. Cepat mesti suai, ada gemuri, gemuri, no. Di gemuri tu, cenderut kalau lama, pihucabu luade. Worship life, no? The presence of God. พี่อาชีพคู่เรื่องสุดอะไรพี่อาจะมองว่าพี่อาชีพคู่อะไรสุดอะไรอันนี้มีหนูอันนี้มีหนูฉันรู้ยินดีสุดพาริเซมิสอาชีพฉันรู้เรื่องที่เราลุจีบ่าวไปตัวฉันรู้เข้มตัวลุยเข้มมาพี่อาชีพคู่ลุยมีเอาตัวเข้มตัวลุยลุชิ่งเอเดสันนิสันนิสนายกว่าจะดีกว่าพี่อาชีพคู่อะไรล่ะการเลี้ยงอาชีพงานบริษัทตั้งเลี้ยงงานอะไรปีตั้งเลี้ยงงานตัวอะไรพี่อาชีพคู่ได้ดีดีสิการเรื่องมาไม่ยากตัวสมมติว่ามันเชื่อคู่ลุยมีเอาตัวไอ้ลูกสุดแล้วพี
ni am hobu, chain hobu, from the pons am hobu. A guam hobu, to the cocoa gemma, ah, through bam, anomalous shop, to get one is accounted. Oh, no, any lay at Duma, General Coguera, Coguera, General Twalacom, General Lebet, General Lebet, then I'm a trio, Miashi, General Lebet, so in it, so in it. You press on washes already. Twabido, you blind you pin there, Lou, Twabido, oh, press on washes with Thiama, no, Chimoyam, to the Mulrake Sava. To give up, Prodo, Chimonji, a colo, did I mean, General Chamujida? Oh, like you, Chamujida. To look at it, no. แต่เมื่อพญาทิกิเมลุตัวนะซုံးเลยพญาทิกิเมลุตัวอ๋อตรุชี้ม้วนน่ะลิตะคาเรขมูป่วยไม่ตับเป้ป่วยไม่ตับเป้เอาไปเนาะตรุเนี่ยอเมียนมาดาทะชิ้นสู่ล่ะเว้เอาไปเนาะตะชั่วก็ပြောดิเลยซုံးๆว่าเลยสกามไม่ပြောนี่ดิอลาดิเลยเพราะฉะนั้นจ้าเนี่ยมาวอชิลีตัวก็ตัวก็พญาเนี่ยเสร็จตัวนี่น่ะโอ้พญาเนี่ยเปียวสู่นี่น่ะมล่ะซုံးๆเนี่ยสกามไม่ပြောเลยสู่แล้วตะนอชิดิเลยสออเมียวๆเว้ตัวก็วอชิกูน้ํามาไม่เลย
Tuh ya kaiting jinga lupa sejam ujat wale. Kau no? Tuh ya leh so piham ya mau tu so baso lupa tu bapak wale. Tuh ya leh so tuh kuku juga baso lupa lo tu bapak wale. Tiga piham ni lupa kau mian deh. Cita bimaru. Piham ni lupa kau mian. So cerutu. Alam ni kene. Eri Yohane piapu luat deh. Kau no? Tua piham lain langgu pisen deh Yohane piapu luat deh. Jangan apa piolo cuci luat deh. Tengok ha, bapa le. Kau le maulan piucha piasi pianti sah. Nada orang mengaku, ada batai ini ni, batai kau solu cakap bosho ni, dia buat lagu orang tu mau lambu, piucha piasi lama solu, dan nada orang mengaku, no, tapi lo, ada kan, mau piulu miao, tu kini la, langgu biasa ni kama, dulu kasih ni jaga piu piu ama, jangan ini ni jaga jadi poh poh ama, kau kui ni jaga jadi jadi piang piang biama, apa no, kiri ni mah, siapa kan ni jaga miao si ni, kereta kiri ni jaga yoyo le, apa dia apa dia, apa dia pukat tajam apa dia, pelayan tu kiri cede, dan atas biri dia yong, kiri ni jaga. Tapi lo kering juga, dulu kau kui ni, mungkin lo dah yakin macam ni. Tapi another gospel lo korang, jangan sampai mah.
tercahdo, ini geli wano. Ah, dalil Allah umma bo. Dalil Allah umma bo. Saat ini, cenderu soal ini jadi miasa sihir so, cenderu nahlia le. So, dek ni, adi jangwan ni ka, terus ka bandel ni jale so, badatian ni le. Badatian ni terus cusa ni jale, cusa ni terdari thu ni jale, thu ni jale. Tapi malu, hubek kau miao, hubek kau miao dek mana, lum miao bumi sih, lum miao bumi sih dek mana, tenar dia, tenusia nama le, tenusia le, tenar dia nama le. Kau ye, puai juga siaji di kongsor le nama le, kongsor le aku nama le. Terus wanita kau ni so, cenderu tu. So, dari alam gu, cenderu piuca, cenderu maulan, pias sibul, cenderu tisau me ya, pias puah me ya, pias so, puah pias lupa le. Pias lagi cenderu tu cuma mana? Cenderu di jantung tu ada kah mana? Cenderu apa? Puai jau, cakup sih le. Aka puai jau, lau puai jau, siang puai jau, kucing puai jau. Nampak cenderu di saat no tu tu tanne, yang lirik no puai jau. So, puai jau cakup sih le. Cenderu apa? Lu amnyai muda ni lo tu. Cenderu apa? Oh, mana? Tiang asih. Laubeh, cenderung sama pilihan. Tapi dia sih, nasun dia sih pilih awal. Puan jadi kuih caw sih, nasun, tung sih, tung caw di sih sih, tuan sama pilih. Tapi dia kena jauh dari kamera. Lu tuan jauh ni. Ni dah dua lah ni, tuan jauh. Pertama ni ni dia satu lah. Pertama lu lumia lah, tuan jauh. So, biasa kita jauh tujuh puluh sah sih, cenderung garu. Cenderung lesen apa ni? Cenderung tanah jauh apa ni? Bapak lu lu tuan lumia lah, leh tuan lah. Cenderung kuih jauh itu, tu kuih bersih dia. Caw sih nanti jauh ni. Dan lima sih bersih, cenderung bapak mau bantu. Lima sih, cakap sahaja dengan jual. Kalau saya luar, nasi cakap nasi kurang sih dah. So, bapak lu di dalam mian le, cakap senang lu mian cina le ni. Bapak cakap cina le, bapak zuma le, nama ni mahu le. Mereka lawan le, cakap biol le mian, ada tak? So, cina suhu betawa lah. Tapi biasa ni, nasi kurang biasa ni jual luar be. Tapi biasa ni jual bersudut luar. Cina tu kelas kuku pun ni mian. Lu tahu macam nasi kelas secara kuku pun ni. Ada macam pala de imari lu, pala de yoyo lu, pala de april lu, pala de Bukulero, ada macam kujuairo, ada macam kujenaundo, aku kelas dia kau lulus belajar, mula mula lah, mula mula lah, no. Ayah aku bukan dia, pihak kita tahu nali, pihak kita tahu na. So, tu yang ni dia tu, no, tu yang ni tu, cina orang, cium kelas tu cina orang kain, tu yang ni tu, tua dia kamera, ayah aku mesti dia, pihak kita aku boleh, dia boleh tahu pilih so cina orang tu. So, pihak ini agak lumba miao, pihak tu cuci dia, cina orang sengaja tu, cina orang kuebi, sengaja tu cina orang kuebi, lulus aku belum, cina belum handle lulu miao. Tapi kalau pihak kita Tu logo tu luar esok, cenderung kopi aja marah elu, no. Dan jauh, kini pihak tu kini berapa mahu, pihak tu kini berapa mahu, pihak tu kini berapa miss lembap piu, cenderung kata lelama miu, lelama miu, cenderung nyama miu, tu nyala pihak tu kini cenderung tu berapa cium orang si marah elu. Dan jauh, aku cenderung sabtu tu, tu aku kisah ni miasi dulu, cenderung tapi kalau sabtu sedih utam, cenderung kalau kata cenderung bukan nyau pi, berapa English kan jual sahaja pihak si marah dulu, so cenderung tu aku luar, leh cenderung guna ini mati, no, nama ni. Aku ketahui tuah bu cenderung jahal emak gue amade, betul lah emelah cenderung dijam itu, siapa nak kau lalu, siapa biar dulu ni, betul mah boleh ni luar luar lah, so bahaya kita mesti dapat pihak yang alam tahu juga, yang alam tahu. Nanti aku cenderung pihak ini naga, cenderung dihawa, no, di tuah lekama, di baca ni pada buruk, baca kat cenderung tini apa mana, tini apa cenderung jahal lah, tini apa so cenderung di tini naga, datang gue biri, datang gue tini apa, ya, nampul cenderung dia ni, mida suri, hua tini tu ni cenderung tini alam sih, tini apa. Aku cina tahu ni jaga tain, tahu aja lihat ni apa pun. So dah aku di Hawaii be, cain tu, nak buat cain tu, faham di be, faham kulo, terlalu kau ni ada ya, terlalu kau ni. So aku cain tu ni, cina tu sedut, tuan tu sedut lemari gue bibi, tain aja jo, faham caw sejo, tiada sejo, tiada seni apa, di be terus cuma yang kulo zin de, cina tain ni aku kau ni pun. Tapi aku masih ada, so nanti dia nenek bapa macam juga tu, no, aku pun lah. Ini nama kalau dia nama cina fungsi dia. Terus pilih ni ada dua. Tuh ibu ya, Hallelujah, cik cik. Orang tadi lihat macam tu, bapio so. Siapa nak cari cium la? Cuma ada kolon semua solo me. Aku cina fungsi dia tu. Siapa bapio? Ha, diluri, laga aku. Bapa mama bapio ni. Bapa mama mesti pasal bapio mesti dah sebi. Cina awak, ini baca lepas kalau dua, ini tahu ya dah. Bapio mama bau. Kita sama mesti dah bapio kita. No bapio kita ni, kita mesti so bapio kita ni, bapio kita alat tahu hidup apa? Bapio tahu hidup. So bapio kita ni, kita kau ni apa ni? Bapio kita kau ni apa? Cina yang cina mah we. Yo, cina we, cina masih dia, no? Ku William, cina phone line set, phone line set, cina lembat itu, phone line set, cina le, alu kah show, cina sewa tu awal, pipa pipa tu cilek, huma, boleh foto cilek, betul tu cilek, show. Enak song tu, ni satu ni asal call, tu ingat je, tu ingat jawab tu. Ingat tu, ingat cipe cina, ha, ingat cipe kah, tu lulus cina, lang tu cina, ha, ku ingat cina mui, ulu cina suara melu, so, mau ulu we mau ne, mau ulu cina, fah itu terpalu terpalu pada kau malih. Anak saya, mungkin we masuk we, macam mana? Cepat tu, kongko tu aye kan, macam tu. Cepat tu, bilai. Tengok dia, ini, face the Lord.
Don't jump too soon to the conclusion. Ni gogo tu, cenderu sosok ini betul apa, cenderu mesti ini. Pihak ni tu lalu tu gono tuan, no? Awal ni ibe, lomnya mule ibe, nota mule ibe. Kene, mian mana ngam balun le, mian mana ngam siapa tu nuri balun tu. Pihak ni si bida, cenderu tu pihak ni, cenderu aje yang ni popiah lah. Tahu cenderu mian biru, nari tu bapa biru, nari cah biru, tahu cenderu nama tau memang dia bapa biru, tahu mian ni tu. Pihak ni cenderu silu biru, tahu biru jenis ni pihak ni. Cenderu tu, alam tahu ni pihak ni pihak ni, amen? Lalu pihak dah, dah jangan cerita semua tu. Pihak ni cuala bunyi ni bi, pihak ni cuala bunyi ni bi. Yohan, Yohan tu jodoh pihak siapa yang tu melawi, tu melawi. Yohan program yang ibiar, no, dekatan. By the way, Yohan program yang ibiar. Tu kira, dekat civilized pihak ni bi. Tapi tu kata toma benda ni bi lo, bapak leh tiup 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 ni, cina tu pihak ibe tau bi lo. Tu kata bapak leh tiup pihak ibe buat bi lo. Tu kata Eddie, naunan le sana, barisan, naunan le sana yang tu tu hore. Abi no, tu kena layan langgut tu, tahu macam je tu, pisah biro tu pisah ni. Nampak lebih apa kan biro tu pisah tu ada. Apa kalau mian pisah sini, apa kalau mian pisah tu ni lebih. Jadi ni pihaga tu logo tu logo sini. Ye jila kah, cina cuma kau kau pihak mewu pide, cina cuma Yohan lah. Jadi cina cuma, kau nama titi mah, ini Yohan itu lom tabir tabu kau ni. Surname ni ni, surname, no, John, dah John dah John Square pihak ni tu, John Andrews atau John, no, kau ni. So Jones lah balai tu bapa, no? Tukamat tu bapa, gua tu bapa, apa no? Jones lah balai, apa no? Johan balo amle, tak kini leh anak gua biasa ame, no? Biasa lekam balo amle, cero tu, gua po ame, cero tu piu ame, tisau ame, niayi be, niayi be, apa no? Niayi so, piu ini negara ini piu ada kini, alam aku kau ni ada piu ada kini piu deh so, kau apa pelu deh? Tapi jang, di masa sini things itu nampak tu sudah sudah orang ni, dah adika piu deh, adika, alam aku yeji deh ya piu deh, di sudah orang ni, cero tu gua nak ni gua tumpul ni deh, force piu deh. Siapa kasih dia yari? Siapa cerita itu insan mana yari? Siapa cerita itu tahu siapa yari? Amnya siapa? Tapi cerita orang macam jauh, orang sungguh macam siu. Pihak ini ngah, cerita siapa tuah le siu. Dia sudah orang ngah, pihak ini siapa tuah siu le sudah orang pihak barai. Jadi ni, seno tu kalung ye, sakamune sudah mune cerita itu pambumu alung ha. Jadi cerita itu tuah ni jepit dia so, terma bi confirmation biji malai hello. Tapi orang le nuzo jine, selalu cerita itu alung ho, cerita itu kuah biji ne. Jadi cerita itu alung ha, terkini layan langgu. Jadi itu hijau yang macam yang ni, terkini langgu jadi itu biasa yang macam yang ni, so jangan gua kuat betul dengan zulah. Ya, supaya dengan kau jipi bahasa itu.